kakrung rong pipi asupi clearance rong pharpi ningkan krepli krepho andolo keso ke pangji aphan CM Dr. Tuliram Ronghang ake hai MSc Richard Tokbi tangka suri kep ke rap paledam Hamren hithi bare malong karbi lamet amai nijang longri amai asai hem kimi ing pupon Longkiri abirta pen nili samia birikropi non birtang ton pen arjuponik tha Lakha ingkoi ratrok duar baguri constituency kaparlo apar dihuri pen kahelo kilometer ingkoi baksul si kahelo R2 bonglong rong pha arong along kedo karli tang sondro rong phar lapen kakrung rong pipi asupi akibc clearance rong pharpi ningkan krepli krepho pleng tang lo keso ke pangji paralyze akeso abang keso pen ajok thangnat pusita Kiklem jia phan pusita awar saya vedet ajok ningkan sita hem lok si donanglo lapen asar pi pen bang hini vet si dobom asar pi abang melang hithi kulat kedama phi sita anuvet si bitikang kokpo hithi kulat kedama hut pusita me kisung thepik pusi pherang ke aphan birta nang paledun labang so abirta along pensi karbi anglong kechari boma ki hai CM Dr. Tuliram Ronghang ake hai aphan duar baguri constituency MSc Richard Tokbi birta long ponpen upper dihuri BJP local committee atumaphan pachini ponpen birta PC Singdon Teron Mohan Lekthe Maxwell Singnar Beren Singh Ingti Lapente Soren Ingti Subhas Ingti atumpen Karli tang sondro rong phar lapen kakrung rong pipi asupia ki bisi clearance rong pharpi keso ke pangji ningkan krepli aphan arideng tangka suri kep pajer damlo lapen asar pi kakrung rong pipi ahin pen puthot anso se alang litum aphan arnam le akai along lapen ke klem ke dam pon aputhak arnam le pajadu nang pusi choro pon thulo rongjang phong pen Robinson Timong inglong kiri berta Apaan, Richard Tokbi apaan, curulu. Hitung. Itu udah naik cek. Kalau so poin saja. Asang. Ini si klang apa? Ini klang ini. Baju klang ini. Kiti. Orbogri constituency angkang upper dehuri local committee angkang arlokedo kakrung rong pipi alang li sopi cleris rong pharpi alang li kiso pangji ningkan krep lip hobak dam tanglo aria keng jipadum et nahok dam thekhes ajat lasi alang li kisung kethek long pen Nilitum Karbi Anglong Autonomous Council ACEM Akehai Dr. Tuliram Ronghang lapen ke Duarbogri constituency alokel MEC Akehai Richard Tokbi Nilitum phan nangakipin khara tengpen alang litum phan labang so tangka suri kep lapen sangi bek alang litum phan kirap pali tha pusi nilitum phanang toilo lasi non nilitum alang litum hem nang li elo Lasi nilitum kewang lakai kudam singnar arong pen ada bajiner ke penang barlo ladak nang kilike bayi krehini por anlo arleng kiding isi arleng ba kilometer isian sose aladak pen kewang antai chithe chebeng ran ron son sidolo lasi alang litum aphan labang so kirap kitulong ke arnam si nang kirap ne kitulo pusi alang litum sarpi tuma hin pen kakrung rong pipia hin penta churulo aninga klong pen pen ke lalang litum aphan akai pading na lawa rat det kija phan sida me anso se arnam le ahir jume papipon bom lo nang pusi sarpi ahin penta churu pipon lo pen litum la kiwang lili local committee secretary pen chenglok la members ake hayatum an nililong nondolo la mohorolong la elo mohendro likthe surendro ingti lapen ke pu biren singh ingti lapen subhas ingti lapen maxwell Singnar alang litum nilitum bang rapet si non
kakrung rong pipi hem nang lelo la sila sara tung kirap ki pipon tangka la pen asang pajir polong lo rola West Karbi Anglong District ahem pialong pai kuni ni pai ingkoi rapor ni hamre na rong supialong ta Karbi lamet amai asai hem kimi ing pupon lapen ada bapor me thang asai hem kimi ing pupon pe aprang Karbi lamet amai ni janglong ri amai ahem phu ake hai sar imbe pen lamai ing thurpon tanglo labang so pipen kachikimo ang dengalong Karbi lamet amai hamren aro amai phu sar hemari teron pensi chengpon lo lapen ke sai hema kimi kang pupon along arni tilia porat amai pi padopon si kenang sot lapen lamet lamchong jutang jubat nim rokom kaching hon pen imithang akhai angthek chepareng verjia phan chethan chimung padopon tanglo lapen labang so amay along aluhi sarpo amen pen ingkoy voithalang so MLA Rupsing Teron chetong dunsi non kewang ji arni MLA afan pen labang so asai hem afan banduri wal lapen kijuna lang afan ringwell sita pipon pupusi rat atheng no lamchak chipi tekang rat amay pi along Border Development Board Chairman Richardson Hanse Hamren Cooperative Chairman Joy Ingti Ward Commissioner Muniram Teron pen chenglok ke ongdung penang an kithe kidinga tum chetong dun pen mai ing samjin pen pachun pon lo dong kamu kam pen Robinson rongpi ing longkiri berta ini aprang sini ini tum IMLA ke hai terong sara kan churu ko alang li fan ke churu nang ko kadi ma magala alang li Karbi lamet amai atanga jutang ke bad tirthe ruretik Karbi akhai ta methang alang ki buci nangi lepen reng nangi pu mathasi alang li kabuci lepen kabirti atuma fan kedo ke tha kadim tiri pi pora nang li fan churula lepen ke dilitum Karbi lamet amai atiri jasenet atiri amai atuma ahin pen ni jang long riamai apeke lamang so along riamai aru rimpan malu alang litum bada chit kerat kitudun po kuning tilo lakenge ketok kelang angin citame kupane hirjir ketok nai ba lamhancha ketok nai mati kitabe tok nai polong citame alang litum yong si kupine kachini damalong akenang sod dokok ladak sike ta kipina ya kenang sod do pulone ladak nili tumahin pen sike sitame kitnang kipidun dinang ke ol ke chando je family ka kita sik dinglo asi akaprek akson bagen ye thai velo non ke thurmiao betun jasenet pet pen alang itu kan itu dirang kan non saru sarhang lama chu lameta chu lambarim halai kirim abang tu malong oi dimitum thursi jesik se alang itu malong pen tarlip tam nai panglum tam nai anlote iditum alama ki inju thumu chot po la pen chok che le long se tami chipake ko long po awar saita do po kebang kedam atum sita le ahoda dak ben ke le e dokok tikuk temang nang dokok sita me mu pen sar ke than ladak la kebang atum apan ke tu thana din sita la ti ko la se kurbang thu pa je ro la pen arna maria along dirjumi hang si alang ni plem ke dam son thot anut kaprek ke the ke ding abang puta chepar ye dun pen lamet lamchong keparing biar je pan or candun pupu ning cipat gisi nang temang do ni dalam kan dan yang Karbi ramai-ramai so yang membangke yang tuma ke headquarter lo take hamran tipen bangke tapi susah hem ke pini data ke cuma bisa pensia perang dak mada sokar hem sikitu orang ke noke tak ke benga so dap pendam dulu so hem lomba ke ni tumda ke dulu dah tumda tinggal si lang so hem lomba ke Karbi ramai yang amai tuma ini pikir lo so berbagai kedantang ada jadi di permenten ada yang kakak tersini ini non education fund ini pilo atau sepan dan lo lah seperti pulang lo dan potong ladak nih di PTG apa ke
langsung man pulau je tahun 20 public toilet langsung man jadi roda pulau langsung dah kita roda kimpo penilin pen pesi pan pusi non regu bondo penilin pen bang emily area muning pen pakai bandriwal itu somte po pen un pulau te pio gela dat one room batu room ba guest house so tadi kita coba pa asitin lo mata sia abagai konsorsi pon bompo la pen la meramai apan coklim lesen da pen tangklong hema tuan konsorsi cuman pom Pinia Berta ke Puan Sing Ton Pon Iklo Dome Thak Me Kurwang Thu